Con ta bay fans di Djis pa Hari? Mi nomber ta Francis and yes I am SFX Aruba. Y wel danki na Sammy y Efraim, dos aña pasa mi a join nan team. Y manera boso por wak, pa e ultimo video cu nos a traha cu Pancho, nos mester a haci algo completamente diferente, divertido, pa Halloween, cual boso por wak awor aki nos ta bezig ta applying su wangennan. Complemento cu bo ta bay dunele cu e makeup cu tin rond di djele. Ya cu esey ta bay haci cu e no ta mustra manera un application, pero e ta mustra cu ta. E ta forma parti di un piesa kompleto. I asina ke nos ta dun'é e efekto di un zòmbi nobo pa Pancho. I si boso kier wak hopi mas di mi trabou, boso por bai na mi Instagram òf mi Facebook page. Ta bai wak mi number tambe, ta 5633640 pa kualkier kontakto. Mi ta hasi body painting, karnaval, dispensa riba tur eseinan pa otro aña.